АллахӀ! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза волчу Дела шен де ва хӀокху дирхизе дукур вайна хир болуш болу мел ял. Дукхалийча вайна, лажа ладугӀу хила мел. Хьан Делера салам маршалла хилла Дала ваьшшина кхайкхо вайгина. Дела элчан Мухьаммад пайхамар вира вай. Дела элчан доьзалшна асхьабашна цӀийна охӀлун вира вай. Дела элчан дӀахӀотта веза, веза волчу веза Усама, хӀовса волчу Ӏовдин вира, хӀовса волчу Велин вира. Дела элчан тӀера да дика дина охьабогӀу, Дела массо а цӀена шайхал долу шайх. Эвлаяаш, тӀарикъаташ, устазаш, массарна хилира. Дела элчан шен устаз ца чу хьаьжий карехула, хаза къастийна Дела дуьхьа шу мистар син совгӀатна Дела дуьхьа цунна дара. Дела дуьхьа вахийтина бели вай, вахийна бели вай. Ткъа Ӏелар ванаш болуш, дуьнен чуьра эхарт хӀусаме дӀабирзина эхарт синош, баккхийчу, кегийчу. Ала бара! Кхачо а меттигера массархьа а бира вай. Царна эшам болу, царна тӀе сагӀа бира. Вешан устазийн дайшна, наношна, йижар-важар доьзалш бира вай. Вешан массеран дайшна, наношна, йижар-важар доьзалш бира вай. Цхьа махкахь бисинчу бусулбанийн кешнийн охӀлуш бира вай. Кхузара бусулбанийн кешнийн охӀлуш бира вай. Дела дин гӀо деш, Дела къаркъалеш орцун бира вай. Дела элчанний, Ӏовдийний, Велийний гӀайгӀа бала йолуш, шапаӀат ца дина ца бохуш болчу элчан умматан болу бусулба нахана массарна а бира вай. Я Раббана, везан Дела, хьо эшхьин берг меттахӀотта бай, меттахӀотта кхочуш къобал бай, и меттан дӀакхача бела. Хьайна дуьхьал баьхкина царна гечделахь, тӀедогӀу долуш хӀума гечделахь. Мухьаммад умматан везан Дела гечдай тӀе вай. Мика, дуӀа дела вай. الحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا هذا الذكر. اللهم تقبل منا. آمين. آمين. اللهم ربنا. آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب جميع المؤمنين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إلى روح النبي وأستاذنا ومشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وإلى من يرجو بركاته. ولأستاذنا ومشايخنا ثواب الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Шу паргӀат дуьтур ду. Юха массарна Дела реза хуьлда шуна кхидоккхуниг дархьама, кхидоккхуниг эр ду. Иза хӀокхузахь ву шу, Билал, вай кӀеда хьаэр ду. Билал вуй хӀокхузахь? Хьеший дика марша догӀуш, Идриспаш Микаил. Вай кханенга ваьлларг рузба дина даьлча, Цар-Хьусен шен нанна сагӀа доккхуш Шела кхайкхина ду. Рузба дина даьлча. Малхбуза ламаз дичи Сайд-Ӏарби вешина сагӀа доккхуш Сайд-Ӏарби-гӀа кхайкхина ду. Базар дийнахь малхбуза ламаз дина оцу Муси Мухьаммадера керта Ахьмад сагӀа доккхуш, цигахь хила дезаш ду. ХӀинца дерг сагӀина чу девлла. Цхьа а дӀай са ца вогӀу сагӀина чу девлла. ХӀара вала вуни ма.